Парад кутскон азьын ожгар техникаез эшшо огпол рос-прос эскеро. Шумпотон мылкыдын ужрадэз учкыны вуо улосчиос. Туспуктӥсько, Вормон нуналэн ог-огзэс ӟечкылало. Та милям парадный расчёт кык машинаен. Михаил Аркадьев парадэ кыкетӥ арзэ пыриське. Заводын ужась водитель туннэ но руль сьӧрын. Сюлмы йыгаське, вера воргорон. Уго парадэ пыриськон — бадӟым кыл кутон. День Победы мон мынӥсько техника от механического завода «Газон Некст». Милям кык машина. Умой, туж умой. Парад! Равняйсь! Смирно! Туэ парадын 1800-лэсь уно ожгарчиос, студентъёс, школаын дышетскисьёс, пӧртэм ожгар огазеяськонъёсысь ёзчиос вамышъяло. Йылолъя парадэз усьто барабанщикъёс, бӧрысь строен йыгмыт но кужмо вамышъяло колоннаос. В парадном строю ветераны боевых действий в Афганистане, Чечне и других локальных конфликтах. Парадын туэ нырысьсэ возьматэмын Афганистанын ожмаськем совето войскаослэн формазы, песчанка. Азьло ми асьме так костюмен вал, классический костюмен школа, а таязэ милемыз тани дӥсязы, и уже одӥг кадь мед луоз шуыса. Малпаськом вань, милемыслы со та нунал самый бадӟым праздник, малы ке шуоно, мынам но тросэзлэн ваньмызлэн роднёссы войнаын вал, тросэз кулылӥзы. Войналэн вань 1418 нуналъёсыз ӵоже Удмуртиын улӥсьёс ожмаськизы, ужазы. Шаерамы 50-лэсь ятыр промышленной предприятиос выжтэмын вал. Ижысь заводъёсын ог 11 миллион ожтӥрлык бичазы. Туж секыт аръёсы Ижысен Балезиноозь чугун сюрес лэсьтэмын. Со сярысь пусйиз Элькун тӧро но. Никто не забыт, ничто не забыто. В этой фразе каждый из нас слышит имена своих дедов и прадедов. Сегодня мы особенно остро чувствуем их величие, вспоминаем тех, кого уже с нами нет. С любовью смотрим на старые фотографии, которые бережно хранятся в фотоальбомах большинства семей. Мы преклоняемся перед поколением победителей. Парадын ортчизы зенитно-ракетной огъетъёс: «Оса», «Тор», «Шилка». Огдышем сямен мылкыдэз бугыртӥз «Катюша». За великую победу! Залп! Быдӟым Атыкай ож — дунне вылысь тужгес бадӟымез ожтӥрлыко нюръяськон. Котькуд семьяын оскизы: Вормон вуоз, ожгар чебертоз. Мынам песятае ранить карыса бертэмын вал, ӵужатае. Собере тятяелэн родной братэз Владимир Васильевич Соловьёв, со без вести пропавший. Правнукъёсмылы, внукъёсмылы пыӵатыны быгатом сыӵе чувствоез, мылкыдэз, чтоб соос не только курланы мед быгатозы асьмелэсь странамес, кытын улӥськом, а данъяськыны мед дышозы. Пушкинской урам кузя ортчись парад кыстӥськоз Ижкар администрациозь. Бӧрысь Ижкарын гинэ ӧвӧл, элькунамы гуртъёсын но ёросъёсын пӧртэм ужрадъёс азьланьтӥськозы: концертъёс, шулдыръяськонъёс. Нош Ижкарын котьку сямен Вормон нунал йылпумъяськоз салютэн. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, Василий Хохряков, «Иворъёс».